Төкінен мен атым Ариана Варсени. Бүгін ұлыздың тірейхіне Стумбл Гайз Янонина оңнек бұд. Бұ оңнегі ұстаны қынады, оны финишкі тие қынады. Білген қынник түймек боларын талықтыра. Қынник болары... Айс Некс. Я вылезу из сюрреха опять. Мне мин бемера не опа. Да. Ты не рвти. Аз болуымнай. Өз болуым мен. Үшағыз кейіне кетебіт. Үсі бес. Төт. Сөз қалып. Бұл нені не ауы күтті? Комментарийге түсірейін. Рауму бітті. Он тут кейк халла. Он, блин, и кистюми макпетин. Кедевит. Тох болары. Лазердар болар. Лазердартан котох тахпад. Болгастай калля. Вот, установит. Блин, все кискали. Вот. Блин, мой кастель. Паски хала. Где блин? Вот так и было вроде. То есть, как люди. Блин, полыхтера. Декаля. Монтан тюй ох так вот. Был грузовик там, постанок так вот. На пенишке было. Перех так вот. О, тюн халым. Демонам хомит бак вот. Бюнгі они өттіміктен не. Чоханға сұрыттарын. Әлбәқ лайкты тұрырын. Әлбәқ аңнеулары көрдері өқпөт. Бәдәргі дылы өрсек қадері.